Ndimamvetsera nyimbo imene anaimba Linda Randall, akuti "God of the Mountain", Mulungu wa pamapiri. Nyimbo imeneyi ndakhala ndikuimvetsera, koma chinthu chimene chimandikhuza kwambiri mu nyimbo imeneyi ndichonena kuti akufotokoza kunena kuti pamene ifeyo tili pabwino, ndi zosavuta kukamba za ubwino wa Mulungu wakumwamba. Pamene ifeyo tili pa phiri, zimakhala zosavuta kunena umboni wa zimene Mulungu watichitira, kapena kuti zabwino za zimene Mulungu watichitira. Koma kuti moyo umasintha tikafika kuchigwa, kapena kuti in the valley, it is not easy, chifukwa moyo umakhala utapsinjika, pamakhala pena paliponse palibe chabwino ayi. Koma akunena kuti Mulungu wa kuphiri ndi Mulungu wa kuchigwa ndi mmodzi. Chotero ngati ife tili Akhristu, tikuyenera kukhala okhulupirika mu nthawi imene zikuyenda bwino, ngakhale sizikuyenda bwino ayi. Pamene Mulungu atichitira zabwino, tikuyenera tikhale tikuona ubwino wake wa Yehova. Pamene tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, tikathenso kuyankhula zabwino. Ambiri leroli timakhala okondwa kwambiri pamene zinthu zikutiyendera, koma zikavuta, tiyeni tiphunzire kunena kuti God of the mountain is the same God of the valley. Chotero ngati mukudusa m'mavuto, dziwani kuti alipo Yehova amene amakukondani. Mulungu akudaliseni, Mulungu akuthandizeni kunena kuti pamene mukudusa mu zipsinjo zosiyanasiyana, mukathe kutenga mawu amenewa kuti Mulungu ali ndi ine. Sanandilonjeze kunena kuti azakhala nane mu mtendere mokhamokhayi, koma anandilonjeza kuti no, azakhala nane ngakhale ndidusa mu njira zoopsa zosiyanasiyana. Mulungu yemweyo ndi amene azakhala nafe. Satana amafuna kutengerapo mwayi pamene ife tikukumana m'mavuto osiyanasiyana. Mateyu chapter 6 verse 33 akunena kuti muthange mwafuna ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene mukufuna Mulungu azakuchitirani. Ifetu mwina chimene chikufunika pano nchiona kuti tifunefune Yehova Mulungu, timudziwe Iye. Tikazampeza Mulungu wakumwamba, tizaona kukhala wokwanira. Sitizakwanira chifukwa cha zinthu zimene zatizungulira, koma tizaona okwanira, tizakhala okwanira chifukwa tili ndi Yesu amene amakhala nafe nthawi zonse. Ambuye akudaliseni komanso akuthangateni kuti pamene mukumana ndi mavuto, mukadziwe kuti Mulungu amene mumamutumikira ndi Mulungu wa muzabwino ndi muzoyipa, amene amatifunira zabwino komanso amafuna kuti nthawi zonse tikamukhulupirire Iye. Ndikukhulupirira kuti musabata imeneyi, pamene mukuyenda, pamene mukugwira ntchito, mukamkumbukira Ambuye mu zonse. Munali ndine Victor Khabola. Zikomo.